Welcome to my video. Kali ini gue akan unboxing sebuah cooler pad dari Bukalapak dengan harga Rp70.000, tapi gue gak tahu kualitasnya seperti apa. Ya karena murah, gue beli aja. Yuk, langsung kita unboxing. Dan ini adalah cooler padnya. Terdapat tulisan cooler pad ya. Terdapat satu buah kipas yang memiliki satu buah lampu warna biru ya. Dan meskipun pinggirannya plastik, berbahan plastik, tapi tengahnya tidak ya. Ini seperti berbahan besi ataupun aluminium. Dan terdapat dua buah lubang micro USB 2.0. Dan yang paling gue suka dari cooler pad ini adalah ketinggiannya bisa diatur ya. Mulai dari sangat tinggi, rendah, sangat rendah, dan juga paling rendah. Nah, di sini beri alat untuk menyangga laptop supaya laptop tidak merosot. Terpasangnya gampang, tinggal dorong. Oke. Dan yang paling gue sangat suka dari cooler pad ini adalah pengaturan tingginya yang bisa diatur, dan harganya itu cuma Rp70.000. Ini sangat worth it sekali. Oke, kita langsung saja mencobanya ke laptop.